ma kohe armastan neid oma hommikuid. Ees ootab tegus päev ja ka elektrikametis ei olegi sellist väsitavat rutiini. Las see puder olles kas igal hommikul. Miks ma siis kutsekooli elektrikuks õppima läksin? No, see tundus kui siuk amet, millel võiks terve elu särts sees olla. Aga tõsiselt, see annab sulle nii palju erinevaid võimalusi. Sa lähed töötad kas üksinda või lähed kuhugi ettevõttesse. Elektrikuid on igas majas vaja. Me Andreasega saime tuttavaks kutsekoolis. Me mõlemad õppisime seal. Inimestena me oleme pigem sellised kahe jalaga maa peal. Aga temal on mõnikalt turnimist ka. Üks õige amet peab olema praktiline ja huvitav. Ja Andreast see elektrivärk tõesti köidab. Andres on lahtise peaga. Au sõna. No, tegelikult on meil see kollektiiv ka juba päris suureks kasvanud ja mõnele elektrikule osa soovib siin kindlalt paika pandud tööülesanded ja graafik. Aga Andrese pealt on tegelikult kohe näha, et kui hakkame uusi asja ette võtma, siis suudame ka koos kõige keerukamatest probleemidest läbi närida. Me töötame Andresega tihti lugu paaris. Mõnus on vaadata, kuidas töö käes lendab ja palk on ka kindlalt kuu lõpus arvel. Ma siin küll mingisugust numbrit välja tahaks tuua, kuid üle keskmise on see küll. Elektrikuna olen ma töötanud nüüd juba pea 5 aastat. Peale kutsekooli sain kohe hea töökoha ja eks häid elektrikuid otsitakse järjepidevalt. Ma olengi mõelnud, et mulle sobib kõige paremini töö just suures firmas. Mahukad projektid, kaasaaksed seadmed, hea seltskond. Aga kui oled kutsekoolis korraliku põhja alla saanud, siis võid rahu meeli valida päris erinevate tegevuste vahel. Iga päev õpid midagi juurde. Ega elektrikutöö pole ainult kaablite ja arvestite paigaldus. Näiteks käitamine tähendab paigaldatud elektriseadmete ja võrkude töös hoidmist. Ning see on päris tõsin asi. Võibolla võtangi hariduste ja uuesti alge alla, teen kõrgharidus ära ja saan elektriinseneriks. Häid elektrikuid on alati tarvis. Ja elektrikamet selles mõttes on ka eriline, et töökeskkondi, kus seda vaja läheb, on ikkagi seinast seina. Ja kui on loogilist mõtlemist ja füüsilist vastupidamist ja ka tahtmist loomulikult, siis on see raudselt amet terveks eluks. Ma ei tea, ikka on plaanis. Ta ei ole ju mingi tuulepea. Töökoht on korralik ja sissetulek ka ja ma ei kujutaks ette, et mees ei oskaks oma kätega lampi lakka panna. Me oleme tõesti Andresega rääkinud, et kunagi võiks kindla peale oma firma teha. Praegu olema ka rahul, seltskond on hea, arengu võimalusi jätkub. Vali sina ka endale tuleviku eriala. Mine kutsekooli ja õppi elektrikuks.